Nan katigo, mahanta siriah atau mamintak izin. Mahanta siriah adolah tahap mamintak izin untuak malaksanakan parnikahan. Calon marapulai akan mangabaan kapado kaluarga besarnyo, sakaligus mamintak doa restu kapado kaluarga nan dituwoan. Mulai dari mamak, dunsanak ayah, kakak-kakaknyo, sampai sesepuh nan dihormati. Baitu pulo jo calon anak daro. Anak daro pun harus mamintak restu kapado kaluarga besarnyo sambia mahanta siriah. Samantaro pihak laki-laki mambawok carano nan barisi daun nipah jo timbakau. Biasonyo, pihak kaluarga nan dikunjungi akan mampasiapan bantuan parnikahan barupo pitih atau barang-barang lain.